Namba manya wĩlole ngalĩko syĩva. Nthokesye mũeni wa ũmũnthĩ na makũlyo monthe ala ũkwĩw'a ũtonya ũkũlya. Ũmũnthĩ ngũnengae nafasi saa isu. Kwĩakũlya monthe vyũ ala wenda ũsũngĩwa. Ti sawa. Nthĩnĩ wa YouTube witũ nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, nthĩnĩ wa 23915 nĩyo namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ SMS. No ũtũmwe nakwa vau. Na woka nthĩnĩ wa page ya nyie pia nĩ Kelĩtu ka Makueni. Kĩla vandũ vonthe twĩvo. Yu nĩtaenda live nginya tamine. Na ndũkolwe nũkũlya ĩkũlyo tafadhali. Amini vandũ kama thanthe ndũkatũtwe mũkũlya kĩndũ. Ti sawa sawa. Oyu nginya twamine. Watia ata? Nĩnatia nesa. Mbevo yũtwaĩte ata? Mbevo ĩndwaĩte o. Gen Z nĩkwatwa nĩ mbevo. Asi. Aba wako na mwili. Mbevo vai mũndũ. Mbevo vai mũndũ ĩtakwata. Ehe. Avieta yo twata pia. Avieta ĩnesa ũmĩnũkya. Ĩnesa ĩkata? Ĩnesa ũmĩnũkya. Mpaka navingũa WhatsApp group. Kwa mbethela. Ĩzangĩwe. Ũnavingũa WhatsApp group yaku ĩkata? Ve vathũku. Nĩ mũya na Avieta. Ĩkenda ũkwĩnũkya. Mpaka wamũa yu nĩwĩw'a maisha. Mpaka namũa nĩmine wathi. Uko sure ama ulimba tu? Ah, ti wathi. Ngoja. Kaĩndũ ku nĩko kotwaĩte nginya ũkethĩa ũnew'aa ĩnũka yu ti wathi. By then I thought umeimba juu watu wengi wamepitia hapo. Kũu ti wathi. Ti wathi, nĩ true story, eh? Kwani wĩsĩlĩte vu mbesa ikathi? Ngalĩka, yaw'o. Wavingĩwa nyũmba. Mpaka na Ndiĩsĩ. Nĩwe wĩa? Yani nĩnesie ĩnũka kwa nguvĩ. Ũwe nonie jamaa ũngĩ wa mota wanengetwe mota athũkũmĩthye vandũ vaete mbesa ĩsove na mota nũndũ akua kasoma. Athi ũkathĩkĩa. Wĩsĩ kaĩndũ ku? Kaĩndũ ku wonwa ya mbee wonaa ke kaseo mũno. Kaĩ ũthokya. Ũkalikana mao meli. Nĩ kaseo mũno kaĩ ũthokya. Ehe. Lakini nako katua kwĩnũkya. Kambia. Haya, haya, haya. Anyway, karibu sana kwa Mũtongoi TV. Wana wĩsĩ mũsyaĩĩsya tũkwĩta ata masyĩtwa maku ma kĩvandĩ tambĩwa vau? Masyĩtwa makwa ma kĩvandĩ nĩtawa Joshua Kyalo. Ma mbandi nĩ Kanyani Boys. Numĩte Makueni County. Ĩĩ. Mbooni, kũndũ kwĩtawa Kĩsaũ Mbumbuni. Ĩĩ. Yeah. Kwoou umĩte Mbooni, Mbooni. Nĩw'aa kuma matũma. Syĩndũ nzeo. Kuma syĩndũ nzeo. Ndĩsĩ mĩnaa kana yumaa nzeo, kana mĩtoto. Kĩla kĩndũ kyonthe kĩthaa kĩseo kuma Mbooni. Mbooni kũyumaa kĩndũ kĩthũku. Ĩĩ. Enda twambĩĩe vandũ Kanyani, o vandũ tu. Enda tũtwae nthĩnĩ wa story yaku. Vate haraka. Pole pole tu. We wamanyie ata no wine kuma wĩ vaa kijana mdogo nginya wesa ũvika vu, ombola ũndũ kwaendie. Kĩndũ kĩĩ kyangwatĩte tene nĩ mũnini. Na nũsĩ wĩ mũnini ndwĩthaa wĩsĩ nĩ kyaũ kĩũkũthĩny'a. Ĩĩ. Wĩthĩaa no kĩndũ ũkita kwĩw'a. Wĩkanie o syĩndũ ũkethĩa o naku ndũkwelewa ũkenie ata. Kwoou. Kwaendie ata? Nĩanĩte nĩ o mũndũ ũmwe ũtaeleekaa nyie. O nakwa ndyeesĩ kana ngesa kwĩtha nĩ mwini siku ũmwe. Kĩndũ kĩĩ kĩnookie kumĩla o mĩtũkĩ. Nĩ na around myaka yano, myaka 18. Kĩndũ kyu nĩw'o nĩneewie kyambĩĩa ũlika nthakame. Kuma nĩ mũnini nĩanĩte oou, nĩnendete wathi. Lakini ndyamanyaa kyaũ kĩ nthĩnĩ wakwa kwa ũkuvĩ. No kĩũmanya oyu kana no nine kwa ũkuvĩ. Kuma nĩ mũnini nakĩtaa ũu, ũu, ũu. Weethĩaa nĩ tofauti mbee na andũ ala angĩ tũsyaanĩw'e. Ethĩaa ona mpaka nĩakwa ngũsaanĩw'e ĩndĩ nĩ kyaũ. Kĩata. Yaani kĩu nũnambĩĩthya behavior syakwa ndivw'anene na andũ ala angĩ kabisa. For example, eka tũvithe ũkw'a. Ĩĩ, ndimũvitha, nĩmũtavĩtye kĩla kyonthe. Nĩ lazima tũmanye tofauti ya ndikĩlava. Nethaa nĩvindĩtye mũno kabisa. Na kwitũ vai mũndũ ũngĩ ũvindĩtye akanye. Ĩĩ. No inye ndethaa na story mbingĩ hata kidogo. Na wokaa ũkethĩa ĩla kwĩ na tũmandĩko syathĩ, nĩnaie ndikwoneka. Nĩndie ndawetete. Yu kĩndũ kyambĩĩe vu. Nooka. Navika vandũ. Navikia naĩw'a wathi wambendesya mũno, ndwĩthĩa kwĩ vata wa wathi. Nambĩĩa ũseũvya tũkitala yu. Twatũtoma. O vaa ti vaa. Vu nĩ ĩndĩĩ yu? Vau nĩ class 8. Nĩw'o nambĩĩe kũseũvangya tũkitala vaa, o vaa ti vaa, vaa ti vaa. Ĩĩ. Na ti aĩ naseũvasya ngũne kĩndũ kine. Na nakĩtaa ũseũvya tũnunya ĩvili, nĩkwatanga ũu tũ. Ĩĩ. Neew'aa neanĩwa nakwatanga ona ndakũnĩte kĩndũ. Yeah. Yu ũyĩsa kwĩsa umĩla ve vandũ ũtũka kidogo. Ũyĩsa ũmanya yu nĩ wine. Kwaendie ata? Nginya wesa, kwaendie ata story ĩsu? Nginya wesa ũmanya yu no wine. Ndimanya kana no nine. Nookie Nairobi. Vaa Mũlolongo. Ĩĩ. Inye nalika Mũlolongo, nalika nona kĩtindo kya ũkũni wa ngitaa, kya o kwĩvundĩsya tu. Nalika nona Makai tevundĩsya ngitaa, nesa ũkwatya. Makai asu nĩ kina nani? Ũcio Peter Mũrefu. Wa maweta. Peter Mũrefu twambĩĩe ĩmwe. Ona yu twĩ o ĩmwe bado. Ĩĩ. Ũngĩ twethaa nake nĩ mwana ũngĩ wa Kĩtui wĩtawa Etawa Mũũthi. Oyu nĩndielewa mwana ndisĩ kũla waendie. Ĩsu nĩyo squad ĩla twevundĩasya ngitaa nayo. Vau Mũlolongo. Na nyie ĩla noonie nambĩĩa ũkwatya nyie na ineethika o mavukunĩ naandĩka mbathi syakwa mbindĩtye. Na kĩndũ kyauma oku oou. Tyaĩ vu tevundĩasya ũkũna ngitaa ĩtasya no nine kana nĩnĩsĩ ũtunga kana kyaũ. Takĩtaa ũkomana vu tĩkaũna ngitaa na tĩitanĩsya. Ĩna inavika nyũmba ngekata, andĩka mbathi syakwa mbola mbola no niĩte. Yeah. Wambĩĩe kwina ĩndĩĩ? Nambĩĩe kwina 2022. 2022. We warekodi wathi wa mbee? Narekodi wathi wakwa wa mbee. Wĩtawa ata? Wĩtawa Savalĩ Yakwa. Savalĩ Yakwa. Wathi ũsu wakũkĩie ata? Wathi ũsu wambũkĩie o nĩtembeete tu. Neew'a o kĩndũ kyambũkĩa akilinĩ. Na nyie nakĩandĩka. Ũla wethe mentor waku kwa wathi nũ? Mentor wakwa wa wathi, twasye no aini ala maĩkw'o, ndikwenda, ndikũtavya mũndũ ũmwe, lakini aini ala neethĩie nyie nĩmanĩvambaa. Nethukĩĩsya mbathi syoo ũkethĩa. Ndwĩ na mentor? Ndikwĩa nĩ na mentor nũndũ onthe naĩ vata namo kabisa. Onthe nĩmanĩmendete ala neethĩie ala metwa ĩvindanĩ ĩsu. Ala meĩw'e maĩ aũ? Kina Ken wa Maria, Kativui. Ene, ĩĩ. Andũ asu nĩmo Maima, andũ asu nĩmo neethĩie ĩvianĩ na nyie. Nethukĩĩsya mbathi syoo nĩw'aa simbĩka nesa mũno ũkethĩa nakwa nĩngwendeew'a kwĩka tamo. Yeah. Wathi ndanzinĩ syoo? Ĩĩ. Ta ĩmwe yaũ? Ndanzi sya Maima, o Kativui. Lakini ndanzi yakwa ya mbee kũthi nĩ ĩla yakwa. Nakũnie ndanzi yakwa ya mbee, ndaathi ĩngĩ. Waku waĩ vo, wĩ ngũsĩ. Nakumbuka. Nĩyo yaĩ ndanzi yakwa ya mbee, ndakũna ĩngĩ, ndakũna kwa mũndũ. But then I know lilo kana ninye nakũnie kyathĩ kya mbee. Nĩwe wangũnie kyathĩ kya, na nĩwambĩkie nesa, nĩwanengie motao. Thank you. Na nĩnamakwatie. Ĩĩ. Na nomo nĩtũmĩaa mpaka wa leo. Asante. Ĩsu nĩyo yaĩ yakwa ya mbee. Ĩĩ. By the way, nalikana, by the way, ndiũlilikana kana ve vandũ tweethĩanie ũyambĩĩa wathi. Ĩsu nĩyo yakwa ya mbee. Ndakũna vandũ vangĩ. Ĩĩ. Na ndesĩ ũndũ kwĩkawa ona vanini. Naĩ mũeni kabisa. Ĩĩ. Na kuma ĩvinda yu ĩ, nalilikana, ĩndĩ nalilikana kabisa yu. Kuma ĩvinda yu, walika mbandinĩ ĩngĩ ũkakũna wathi, onetha nĩ stage ya mbee kana ya kelĩ, kana mũno ya kelĩ. Wĩsĩ yu kuma ĩvinda yu nĩw'o nambĩĩe ũmanya, oh, kũu no nĩũngame stage. Ĩĩ, nĩnambĩĩe yu kũlika mbandi sya mĩnaa, nganengwa squad ngakũna. Ĩĩ. Ta ĩmwe ũkũnĩte o? Kativui nĩngũnĩte. Kwa mbeka. Kativui ũkũnĩte, ekũnĩa va? Ekũna Mbumbunĩ. Nĩnakũnie nake. Mwaka wĩva? O this year. Ah, nĩ this year. Yeah. Kativui nakũnĩte Mbumbunĩ o mĩtũkĩ. Kwa mbeka. Nakũnĩte Mbumbunĩ mĩtũkĩ Kativui. Wendanga. Na stage ya Kativui. Nakũna stage ya Kativui. Ya Maima ngũnĩte Pipeline Mamba. Yeah. Isu yu nĩ stage ya keana yu? Nakũna stage sya o ya mbee, na saa ingĩ after star. Masaa ma kũu saa 8, o kũkĩte okya. Ĩĩ. Oh, ũla ũngĩ ũkũnĩte stage yake nũ? Ti ta ve ũngĩ ngũnĩte stage yake. Yeah. Ngiavu ve mbandi walika ũkaina namo? Ĩĩ. Nĩninĩte na Makai mũno. Kwa tũelesya amwe na mwethĩanie ata? Nĩ kana wethĩa no ũmainĩe. No connection. O ũmwe. Ũndũ mwethĩanĩie connection ĩsu. Nake kyo kũkũnĩwa simũ nĩ mũna. Etawa ata? Ambĩa, ũka vano. Ĩĩ. Nũtonya ũkwata kyaũ? Ĩĩ. Nũtonya ũkwata squad. Yeah. Mwana ũsu etawa ata ĩndĩ? Etawa Mboni mwana ũsu, mbandi yake ndĩsĩ ĩtawa ne ata, nĩ Mbũla. Nĩ Mbũla mbandi yake. Mwana ũsu nĩwangũnĩie simũ ambĩa ũka vaa, no tũisye. Twakĩtaa mbatisyo nake bado. Nĩtũtonya ũkwata squad ya. Ĩĩ. Twabatisha ũguo. Squad wathinĩ nĩ kyaũ kĩtou? Yaani, ũndũ, yaani, mũndũ ũtesĩ. Squad nũndũ ũnengawa ngitaa ũkakũna. Ya, ũkawakilisha ĩsaa ĩna kũthi ĩla kwenda ĩsaa yĩngĩ. Ĩsu, yaani ũkaũngama stage nima, ĩsu nĩyo squad. Ũkawakilisha mpaka ũkanenga mũndũ ũngĩ. Asyai maku masapotia wathi waku? Asyai makwa ama kuingia shida kidogo? Vai vandũ valika thĩna hata kidogo. Asyai makwa vata wathi kuma tene. Kwanza tethe yakwa. Ona ũmũnthĩ wethukĩĩsya wathi kabisa. Endete wathi mũno. Vata nao wathi kũwĩthukĩĩsya kana kũkũna? Kwĩthukĩĩsya. We e vata kwĩthukĩĩsya wathi, we ndakũnaa ngitaa. Yeah. Andũ ala angĩ ma mũsyĩ maybe. Vai mũndũ wa Ndiaĩw'a mũndũ wĩna thĩna hata kidogo. Ateo maketha mena thĩna mavindĩtye nyie, ndiaĩw'a. Nĩ waendaa kanisa va? Wakũna ngita kanisanĩ? Ndiakũna ngita kanisa. Waina kanisanĩ? Ndiaina kwaya. Wambeka. Ndiakũna ngita kanisa, ndiaina kwaya. Lakini naendaa kanisa ya AIC Ndombe. Vau nĩvo naendaa. Ona keyboard, hujawahi? Ah, sijawahi. Aya. Nĩnanjaribia kwata ngitaa nĩvundisye, lakini ndyaĩsokũna. Ndyaĩsomanya kũkũna nĩ kanisanĩ. Ndiakũna kanisanĩ. Kwani, nenda tũtwae savalĩ ya ngitaa, ĩsu nenda tũtwae ombola, o kwa ũliku. Ngitaa wevundĩisye ata? Mpaka wesoma manya. Nambĩĩe ona isi atũtoma nĩ mũsyĩ. Lakini ĩsu nĩwĩsĩ nĩ vinya mũno kwĩsomana na ngitaa ya mũthemba ũsu, nũndũ ndĩ na key, ndĩ na kyaũ. No kũkwatanga tu ũkakĩta kwĩnyoya imwe ũkolwa kana ve kĩndũ ũkwĩkaa kana nũmisi. Yeah, no sio nakũnanga ũtindo tu, lakini ĩla naumĩle Ilovi, nĩnakomanie ngitaa ya ũkweli. Na vu ko nĩvo namanyie ngitaa. Na wamĩkomanie nayo va na wanengiwe nũ? Ngitaa yakwa ya mbee, ngitaa yakwa ya mbee nanengiwe nĩ mwana ũngĩ wĩtawa Kalama. Ndĩsĩ kũla waendie. Na ũnengeie va? Ĩvinda yu neethaa naĩ Njenga. No wanengie ngitaa. Andambonia wakĩtie ũnenga, namwĩa ambonie. Ambĩe kwata ũu, na we evetanga vo. Nyie yu ti nyie yu nĩketakwa. Naosa navambana nayo yaema. Ĩsu naekana nayo. Yu aũnenga kĩata yu? Nakĩtie kũthi namũvoya namwĩa, ũndũ ngitaa box, e mũtaanĩ o vandũ twatulianga. Oh, ĩĩ. Ethaa nayo vau. Nathi namũvoya, anenga we ndambata. Nambonia ũndũ ĩkwatawa, lakini nyie vu vangĩ ambĩa. Ase, ĩmanyĩlĩle. Yu vu vangĩ, ĩlũme, wĩke taku. Na nyie nĩngĩ nang'ang'ana nayo, nũsĩ na ũtemwonie mũndũ ve o vinya. Naekana nayo. Nĩw'o nookie nekalanga. Nathooa yakwa ya box. Yu unya mbesa va? Kana kwa Njenga wĩthũkũma kyaũ? Kwa Njenga natesaa kĩw'ũ. Kĩw'ũ? Lakini ngitaa. Nĩ kĩw'ũ mwĩva wata? Nzenga andũ meta kĩw'ũ, lakini ndiona maendee nesa, but sieleangi. Nĩwĩsĩ nekĩte kwandĩka no mũndũ. Kwa kuvĩ mwa wĩa ũsu wĩ vinya mũno. Na mateaa na ndisyoka ndimakuĩa. Yu kũmakuĩa nĩvo nakwatangaa mbesa. Nũndũ wĩkua na mbesa syana? O 10 bob kũtwaya mũndũ kwake. Ti 10, ĩĩ. Ĩĩ, ngakwata kĩndũ. Aĩ kĩw'ũnĩ, mwa ndikwatha vai mbesa. Vu vayaĩ mbesa. Vu vayaĩ, nĩnga nĩ mang'olo ĩ, kĩu nĩwĩsĩ nĩ ng'olo yu ĩsauma mbesa saa siana. Na ĩsavu kũmakuĩa, vivo nakwataa mbesa. Ivo nookie, ngitaa yakwa ya mbee nooiwe nĩ ango wakwa. Etawa Kĩsaũ Mattress. Ĩĩ. Tesaa mattress. So nĩwambũie ngitaa yakwa ya mbee ya box. Ĩĩ. Nooka yu neevundĩsya ngitaa mpaka namanya. Vau nĩ vaa 2020 nĩw'o nookie ũmanya ngitaa nesa yu nũndũ ti ĩvinda ya corona. Nĩ ĩvinda ya corona. Ĩĩ. Na twĩ idle mũno. Vu nĩvo nang'ang'anie na ngitaa yu mpaka nakwatya. Ĩvinda ya corona we Nairobi? Yeah. Naĩ Nairobi lakini inu. Wathũkũmaa kyaũ? Ĩla yokie yazidi nyie nĩnenũkie na ngitaa yakwa nĩkwĩvundĩsya mũsyĩ. Ai. Nasyokie Nairobi corona yathela. Nĩw'o nasyokie. Sasa ukarudi nyumbani uende ujifunze kwanza. Yeah, nĩw'o naendie music mũsyĩ wĩthaa na time mbingĩ mũno. Ayu mũsyĩ wĩthũkũma kyaũ? Mjengo. Wĩthũkũma mjengo. Kũkoloka. Eh? Ativa. Yana wamina, ũyũka ũilika thamuni yaku. Ndioka ndilika ngitaani, ndipambana nayo vibaya sana. Ĩĩ. Mpaka okay. Nesome mana. Aya, mũthenya waku wa mbee vyũ kũtunga wathi, twasye wathi ũla waku wa mbee vyũ. Ulisaidiwa na kina nani? Kana sio ũsu wesililye ata wasya thu nũu, eka nĩthi studio yu ngarekodi? Ndiatetheew'a nĩ mũndũ. Wathi naandĩkie nĩ man solo. Na naandĩka ũndũ nĩanie akili. Ĩĩ. Natũmĩie akili yakwa kwandĩka wathi ũsu, ona ũkawĩthukĩĩsya. Ndũlea ũmanya waĩ o wa mbee. Na nĩwanoisye mũno nathi studio. Ai. Nĩkĩ? Wanoisye ata? Vai kĩndũ mbee ona ũkwina ta ũkwĩ vinya mbee wa kũkũna ngita. Kwĩsoma na nĩina ata na nĩina lava na nĩina kyaũ. Ai, ai, ai. Na wĩthĩa ndũnaina kating'e tiwa? Ĩĩ, na wĩthĩa ndũnaina kating'e. Wewe. Ai, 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 kĩndũ kyu kĩ vinya mũno by the way. Na kyanengie thĩna mũno. Wathĩnisye ata wathi? Nũndũ kwanza nesyaa kũũtia au studio. Eh? Nĩw'aa standing by record. Ngainĩla kũndũ Ngai wambĩte ta ũyu. Mpaka ngewa ũkĩla wĩnũke. Ambega. Aweza wakwĩlwa wambĩte ata. Mpaka una feel like. Kwanza, mpaka naboeka, nĩw'a nakola wathi kwanza. But ulirekodi hiyo siku, au kuacha? Nesyo rekodi ũsu. Lakini wethĩa wasyoka nĩ ta wĩ nthĩ kidogo. Na ndiũnĩwa nĩ nthĩ wĩse kwĩthĩa. Nũndũ vaĩ na thĩna mũno. Kwĩsoma no wasya vala ũkwina. Wĩsĩ wamina kwĩkĩwa syĩndũ matũ, we wĩkita kwĩtũma tu. Hai. Wĩsa kuwa wĩwa wambĩte naĩ na wĩwa winĩte nesa. Wĩwa winĩte nesa. Wĩwa wĩ sawa. Ĩĩ. Wĩwa wakwa ũtambĩte naĩ. Lakini neyũmĩĩsye mũno na rekodi we. Neew'a woka nesa. Na namantha makosa makwa maĩva after na rekodi wathi yu. Mwana ndi nethukĩĩsya. Na nethukĩĩsya makosa makwa vala maĩ. Ĩĩ. Namina ũkwatya makosa makwa vala maĩ, ũngĩ ndwanenga thĩna. Naendie naina o nesa. Ĩĩ. Okay, ũla next waumisye after ĩvinda yana ata? Nĩwĩsĩ vaa wamba ũtulwa ngoo na mboa nĩwambasya, yu etha wathinĩ vasama syoĩ, nũkĩte kĩ? After wekala ĩvinda yana ata? Ndyaĩkala mũno, naminie o ta myei ĩlĩ natĩsya ũngĩ twa CBC. Ũsu naendie nakũna o nesa, vate thĩna. Ĩĩ. Okay, before record wathi ũũ waku wa mbee, wathũkũmaa va? Mbesa umisye va? Number one. Wathi wakwa wa mbee na ĩvinda ĩu syaĩvaw'a ata? Ĩvinda ĩu navĩte studio 3500. Yeah. Na mbesa isu naumisye o nini vo, nyingĩ neekie ũsangĩwa nguruvunĩ. Yeah. Na ina rekodi. Ĩĩ. Oh. Ĩvinda ĩu twĩthĩanĩte nĩwaumĩtye wathi wa volume 1? Ĩĩ, na ĩvinda ĩu twĩthĩanĩte naĩ na mbathi isu ilĩ, CBC na, ĩĩ, na ũsu ũngĩ wa savalĩ yakwa. Okay. Yeah. Sawa sawa. Ayu industry ũtwaĩte ata ta mũndũ? Ta upcoming yu, but wĩsie ũka nesa weethĩa ũndũ no ũla ũte mwambĩĩe. Ũndũ no ũla ũte mwambĩĩe, ona ngoma yakwa ndavasya. Ĩĩ, ũndũ no ũla ũte mwambĩĩe. Industry ĩno yũtwaĩte ata? Nĩwĩw'a ũtonya kũendeea kana wĩw'a ũkola ĩngĩ? Nĩvo vyũ. Nĩvo kabisa. Yũtwaĩte ata? Ndi ready yu kũkola. Nĩw'e ndwaĩte nesa nũndũ nĩkũno syĩndũ o si move. Okay. Vai vandũ vena wasiwasi. Tũke va, ũnokie waumie wathi kwĩtwa Aviator. Aviator, yeah. Ilikufanyia nini? Wese mayuthi mayo mana vayanza wĩ makile wa marathio kethea mona. Meona ai hizi story sya jaba, eh? Ĩno ũtwaie ata? Aviator nĩnatatie ndya. Mũno vyũ kwanza. Nũkw'a nĩkw'a mpaka ĩnandĩa mpaka nasangĩwa. Nĩ vathũku nĩtwe na Aviator mbaya sana. Ĩnandũmĩte naĩ mũno Aviator. Ndiona ta kĩndũ kĩseo kĩtonya ũndethya. Ii nyesya nĩ nthũku lakini we, nĩnangũnĩie o wĩa. Oh, minana mitoto thikata. Yi kwa ndaye mitoto. Minana mitoto ndio mwe mwikathaũka Aviator. Eke twatheka nũndũ. No mũthaũka Aviator lakini mũthaũka o mwĩtũ ye nũndũ we. Ti vaseo. Wanainĩte wathi waw'o? Ĩĩ, nainĩte wathi waw'o. Ndiĩsa kwĩkala nthĩ ngaandĩka o kĩndũ ou. Aviator. Ũnewie ũngĩ ũminĩte nĩ kana ũmanye kana nĩnangũnĩĩwe. Oh. Nĩnangũnĩĩwe. Wona ndiĩsa kwĩkala nthĩ nĩmĩsũanĩe mpaka nĩmine nĩnangũnĩte we. Ehe. Sasa ũkũnĩa wĩa wethĩa. We, ti kĩndũ kĩseo, by the way, no nĩ andũ maivika vandũ kethĩa mũndũ nĩ amũvika mwiso vyũ. Anyway, kũu kũmaanisha mbathi syaku ila winĩte syonthe nĩ real kana no ũsu wĩ w'oka? Ti syonthe real. Ehe. Na ti ũsu wĩ w'oka, ve o ingĩ. O vaa vaa. Real. Na ve ingĩ ite syaw'o. O ũtungi twa vaa mtaani, ũndũ wonie kwendeeye, ũndũ wonie kũyĩkwa oou. Ĩĩ. Kwani wĩna mbathi syana? Wĩ na mbathi 21. Eh? Na mbathi 21. Between 2022 na 2024. Wĩna mbathi syana? Nĩna mpaka volume 3. Mbathi 21. Wĩna mpaka volume 3? Ĩĩ. Ila wĩkĩte mavisa isyana? Mbathi ila nĩkĩte mavisa no, twasye no volume ĩmwe. Ĩĩ. Nũsũ na ya mbathi syana? Mbathi mũonza. Mbathi mũonza wĩ syĩna ivisa? Eh. Unajua umetufunza kitu. Number one, we are upcoming. Mbathi mũonza syĩna ivisa. Na wĩna mbathi 22 in total. Already wĩ vaa volume 3. Nĩ volume 3 oyu. Nĩnya kĩũmotivate ya nthĩnĩ wa wathi? Nĩkwĩtha nakwa nakũna wathi no nawe wĩyĩtĩkĩlwa na andũ. Ehe. Nĩkyo kĩtumaa wĩkasa. Yu ũkethĩa nĩkũna, ũkethĩa wĩ mũndũ ũkũmbĩa nĩ mũseo, ndisi kana no ngũna ũngĩ. Nĩngĩ nai nĩkũna wathi. Ehe. Nĩkyo kĩũtumaa wĩkasa ta mũndũ. Kana wĩtha andũ imo mũndũ neiwe kĩla kĩndũ kyonthe nĩ kwĩkasa. Yeah. Pole, kĩla vandũ popote wĩ, nĩ kwĩkasa, onetha wĩka ata. Ĩĩ. Kwĩkasa. Yeah. Kũkũ kũtumĩte wĩkasa. Kĩu nĩkyo kĩtumĩte nĩtũmanye naminie, ĩla naminie kwĩ ũu, bora wĩtũme maishanĩ, kĩla waĩle kwĩka nĩ kwĩtũma. Ũu nĩw'o nĩkaa. Yeah. Na ithuĩ, oyu nĩwĩla vanga live band vandũ? Nakũnĩte Mbumbunĩ last month, I think. Yu, tume Mbumbunĩ kwenyu. Kũu kũngĩ nza. Kũu kũngĩ nza. Vala nakũnĩte no Pipeline Mamba. Oh, Mamba. Nĩnakũnĩte Mamba. Tana vĩilye ata? Yaĩ nthũku. Yaĩ nthũku. Ona etha nĩ upcoming, ĩnonie nakũna syĩndũ silio sya mũndũ. Nĩmaumie kĩndũ. Na kũu nĩ Ilovi. Kũu nĩ Ilovi. Kũu nĩ Ilovi na nĩmaumie kĩndũ. Nĩmaumie kĩndũ, tiwa? Maya ũkamasemba. Challenge ila wĩsĩlĩte ta mũndũ nĩ syĩva? Challenge. Ve andũ meloele vaa na maybe no mende ũkũsupport pia. Challenge ila nĩsĩlĩte ta mũndũ yu. Katika wathi. Ĩĩ. No. Nĩkosete, yani, nĩkosete kyaũ? Ndisi nĩkĩta kyaũ? Kĩndũ, supporter. Kĩu nĩ challenge kĩnene nĩnambĩte ĩsĩla. Ĩĩ. O ĩvinda o yĩasa. Nĩkosete supporter wa mbandi. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũtonya ũtambany'a naku. Ĩĩ, mũndũ ũtonya ũtambany'a nakwa, akamanya nĩendee ata. Ĩĩ. Nĩ kyaũ kĩngĩ ngwenda ũkũna next, kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nũndũ nyie nang'ang'anaa nĩ weka. Ĩĩ. Na ũkethĩa ngũvatesekea mũno. Ĩĩ. Nang'ang'anaa mũno nĩ na my brother va, Onesimus. Kwoou we nũenda supporter? Ĩĩ, kĩndũ kya mbee ngosete supporter. Mwa ũte na supporter nĩwĩthaa wĩ vathũku mũno. Nũndũ niwe na niwe na niwe ũmanya ũndũ ũkwĩka. Na vai kĩndũ kĩ vinya ta kwĩsa kũelesya andũ ũndũ ũkwenda makũelewa. Kwanza, ta andũ yu, andũ kwĩsa ũndĩlĩ na ate navu nĩw'a kanĩgusa nũndũ wĩ mbee niwe na niwe, vai mũndũ ũngĩ. Na vai mũndũ ũngĩ. So wendo i studio, no iwe tu ũng'ang'ana. Na waelesya andũ wĩthĩa makĩlĩte kũkũna ne blue tick, ne kyaũ. Tita mekwona thĩna syaku. Awaoni. Wĩthĩa yu ve na thĩna mũnene mũno. Kĩu nĩ challenge kĩmwe kyambĩte kwĩtha kĩndũmĩĩte naĩ mũno ta mũndũ. Kwoou wakwata supporter yu ũkũkũnĩa simũ, kũlya wendea na interview, aingũlya next wenda tunye visa kana nĩ video, wenda take ata. Kũu wĩthĩa nĩtha nĩ vaseo mũno. Timu yonthe ala mũmbĩloele, ve timu ya diaspora ĩmbĩkaa nesa mũno kwanza, ona vaa Kenya ingĩ sana, watĩe mavikĩwa nĩ ũtũmane ũsu, ũkakwata supporter. Waĩlĩte ũi vaasa vyũ. Waĩlĩte ũi vaasa kabisa. Nende webiti ĩsu ya between 2022 na 2024, ou ũla wĩkĩte mwingĩ zaidi. Nĩnene vamba test ngita ĩsu tũ confirm. Kĩu waweta. Kana ikyaw'o, wambĩa mavoksi. Wesone ngita, watianĩw'a tho, we ĩmanyĩlĩle. Kasa ĩmanyĩlĩle. Waendeea, waendeea thĩu, waendeea ũu, wesa ũthoewa nĩ ango waku. Na mpaka nĩw'o ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ nĩ nyoyu. Ethĩa kita wambĩe kwambĩkĩe wasya ngalĩko ĩno. Ĩla tambĩĩe o vandũ. Wathi ũla wakũnaa mũno vyũ ĩvinda yu nĩ wĩva? Wathi ũla wendete ũkũna vyũ ĩvinda yu? Ka wĩsĩ mũndũ ona, obvious mũndũ ambĩĩa kwĩvundĩsya ngitaa nĩ kĩmangũ direct. Kĩmangũ. Ĩĩ, vate ngewa mbingĩ. Nenda thambĩĩe vu nĩ kana nose namba kidogo, na nose nini kana ũtũnenge namba, twĩminũkĩlya, ũtũkũnĩe kidogo, then nose makũlyo, atwĩminũkangĩlya ngalĩko ĩsu. Yeah. Tũkusie kwanza kĩmangũ. Yeah, sauti nesa. Erector wani nenge wasya ngalĩko ĩno, tafadhali. Wĩthĩe nĩngĩ nĩvasonga nesa. Kĩmangũ ĩngĩ pia. Yeah. Kĩmangũ ĩngĩ. Baba, wĩsa ũtũkũnĩa mbathi nũndũ syĩtwa vaa ũsembe. O kangĩ ka mũthya, nĩ kana nose makũlyo, nĩ kana twĩnĩtye yu request vaa syũke. Wow. Anyway, sawa sawa, ameyete makũlyo kana mũnenge mbathi syonthe ila mwendaa tũkũsĩe. Sawa sawa, watũvya mbandi mbingĩ aendete, atũvya pia Kativoi, ametwambia band mingi, Maima, isu syonthe, mũkwete request vau tĩ confirm. Tio mwĩsĩ ũndũ twĩkaa kĩla Friday. Anyway, sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Eva K, mĩte kadogo Kĩmangũ, sawa sawa, itũkũnĩwa Faith Mũtani makũlyo. Na ujumbe wowote wenda ũtavya Kanyani ũmũnthĩ. Sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Katũka Mbianĩ. Wambĩe nĩmũkethye mũno mũna ũsu, nĩ wa mũsyĩ wakethw'a. Okay, mũndũ kwĩtwa Eva, waite ũkũnĩwe mũlutu, nĩtũkĩte vau o, yu ndatĩka nĩtũtwĩ, ata nginya request syonthe. Quinta Marvelous, wĩw'a ata? Ĩnakwona, Princess Antina, asante sana. Mũndũ ũkwĩtwa Faith Mũtanu. Wambĩa maũndũ me sawa kabisa, ĩnakwona. Mwendwa mũtavya ata? Vano nona request syũkĩte sawa sawa, anipigie ngoma yake ya squad ya Kanyani, sawa sawa. Princess Anita, Carol by Mashimo, sawa sawa. Mũkethye mũno no ĩmwĩaĩ, akũne ũmwe wa naĩka. Sawa sawa, John Feli, Wambĩa kana nĩkasya ta mũna. Eose kwa Ndini Kĩĩmanĩ. Osai wa kethi mũna kwĩtwa John Feli. Naketheka. Okay, mũndũ kwĩtwa Festus wa Kamũtĩ. Wambĩa nĩnakuona bro, jikaze. Paul Mũteti, mwĩangu nĩe waniko woolilwe, thaikĩũma ti mwene, yuma ngala. Faith Mũtanu wambĩa, mwambie atie bidii, kazi yake ni bora. Sawa sawa, mwĩakũne Ken wa Maria, kala ka Katukũ. Sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Roba Mũtũnga, wambĩa Kifo by Katito, acheze. Mathanga kũne Ken wa Maria wa Katukũ, sawa sawa, Roba Mũtũnga, asanti sana. Inakwenda, thank you so much. Eban Muremi, wĩ kyaũ? Wambĩte anipigie ngoma yake ya Squad, sawa sawa, atatupigia saa hii. Ũla ũngĩ nũũ va? Kana Mwesh, ngalĩko sya Dagoretti Corner, tumewakilisha show sana. Na sawa kabisa, Sylvia Maclemo. Kethesye kanaani sana nĩ mũndũ wa myself. Wakethwa nĩ mũrembo kwĩtwa Sylvia Clemo. Naketheka. Wasyandani Shimanzi, kũya Mombasa. Iwe ata mbili nawakilisha kama kawaida, Kevo akatanza like kanaani boys wakethwa. Eban Murimi asanti, Kana Mweshi. Wakethya pia, Steve Mkamba. Wa Kazulu ngalĩko sya Garissa, mambo vipi? Mbeni ũkethesye kanaani sana. Daniel Mwalyo. Kamwana Ndani, kuma nai ngethesye Fei Mũtanu, na my sweetheart Faustina, ngalĩko sya Changamwe, Sila Katinga mwene ka Makueni. Ĩnakwona. Ĩmbĩ dada, kwaite mbingĩ, Maxwell Mutia, kwĩ kyaũ ngalĩko sya Katutu. Katutu nĩ vaa vetawa Kavoo. Sawa sawa, Mananga akũne kamwe ka Nzavili, sawa sawa. Nona kau Kĩso Maingi David. Mende akũne kamwe ka Katicha, sawa sawa. Kĩmango kala ka Marieta nyine mũno nũtinda ngweteela ndũmine sukulu, sawa sawa. M Spice Boy, LE. Wambĩa nakwa nĩ loved kabisa ngalĩko sya Qatar. Nĩenda kau kwani ko woolilwe. Sawa sawa. Qatar ĩndĩ ĩsu ethĩwa saa 5 na ndatĩka 17. Saa syenyu syĩthaa syendete asya Kenya. Makethye. Nĩsyo Qatar kũthũkũma ũtukũ na maikoma mũthenya. Yes, yes. Oyu ũtukũ mamo, oyu nĩwe me shughulini syoo kabisa. Nĩngũkengana kana toto na wĩ Qatar. Mũthenya yu, ithuĩ twĩ shughulini namo methaa makomete. Yu twĩ masaa nĩ ũndũ ũmwe, lakini shughuli nĩ vice versa. Felix Mathuku, kwĩ kyaũ? Nĩkwenda nesa kama kweni, kethya mũna ũsu wakethwa. Wakethwa pia nĩ mũndũ ũkwĩtwa Alphonse Mambo, ngalĩko sya Kamukunji Police Station. Huyo ni my schoolmate. Alphonse Mambo, nũmwĩsĩ? Ngethesye maafande onthe ma Kamukunji. Ti sawa sawa. Wasalimie sana. Ei, makethwa ngalĩko hii. Wamesalimiwa kipande hii. Waambie wamegotewa sana kipande hii. Na tuko sawa sisi. Mananga kũne kala ka Mareto ya Kathambi, sawa sawa, Miss Mutinda. Ewiwe ataka Makueni, kethya jamaa ũsu sana. Na umwe aekase, wakethi mrembo iva. Seni Kennedy Kamuvi. Ndani sana, ngethesye klasi sana, kũne kamwe ka ndawa, ũsu nũmwĩsĩ tiw'o? Yeah, nĩtwĩsĩ. Sawa sawa. Ũla ũngĩ nĩ John M. Elijah. Kamwe ka Mulutu Safari ya Lema, Roba Mũtũnga. Kũne kamwe ka Malũĩnĩ. Kifo cha Katito, sawa sawa. Princess Anita, kamwe ka Kaewa. Wa Kasulu Garissa kwĩ kyaũ. Ala angĩ onthe vyũ. Kwarambie na mũtũ wa Katukũ. Okay, yeah. Ũsĩ wako na wethĩa. Nũnakew'a nesa? Ken wa Maria nĩwatũkũnia kau. Ve wathi wa Marieta wa Kĩmangũ. Wĩva? Marieta nyene mũno nĩ ũtinda ngetela. Wĩta ũu wathi? Anita. Anita by Kĩmangũ. Anita wĩva? Anita, Anita. Kamwe ka Kilinga, kamwe ka Chalia. Kamwe ka Mbovi, ũla mũndũ wa mindo. Mbovi? O kamwe ka Mbovi. Ka Mbovi, ka Mbovi, ka Mbovi. Ta kamwe ka Mbovi ĩndĩ nĩsĩ ũkũna kweli. Twathi twa Mbovi nĩ twingĩ mũno. Eh? Endaa ũkakũna wathi ũla wĩthukĩangasya mũno. Ndĩsĩ. Kamwe ka Maima. Ka Maima. Kĩmangũ, kyalo kya Mbuani. Kyalo kyakwa kĩana nĩendete. Kĩu nĩkyo kĩtawa kyalo kya Mbuani. Sawa sawa, kamwe ka Karanga Lazima. Simon Muna wa Terazo, wĩw'a ata? Ketheka sana. Roba Mutunga, kifo cha Katito. Au nũkese, tũkũnĩe kamwe ka Katito. Katito. Kĩlute kĩmũkeiewe. Ati kwako nĩ tende. Anyway, sawa sawa, kamwe ka Kyalũma. Kamwe ka Dickson Mulwa, Ndiki. Ndiki Mulwa. Si wĩva. Eh? That might before. Aya, akũne kamwe ka Katombi. Natangu sinze kinze, kisingani na gospel. Eh, nĩko kau. Okay. Eban Mũrĩmi ambĩa squad ya Kanani. Come. Kamwe ka Naĩka. Namba manya kau. Kamwe ka Newton Karish. Yeah. Nĩwĩsĩ ũkũna one man guitar, ona thai wathi ũmwe. Ah, ndisĩ ũkũna one man. We, ndũnevundĩsya one man? Bado, nĩvo tũkĩte. Oh, nĩvo. So, ĩvindanĩ bado. Okay. Sawa sawa. Ah, na waza isembere ũsemba, nenda tũminũkĩlye. Kamwe ka Katicha. Kamwe ka Sanita. Okay. Ehe. Wĩsĩ kamwe ka Kĩũmati mwene? Aye. Okay. Sawa sawa. Kamwe ka Kativoi. Okay. Sawa sawa. Nenda tũkũnĩe o kamwe ka mwisho vaa saa nona syathi kabisa. O kamwe kaku. Tũsamĩthye kamwe kaku. Anyway, thank you so much. Kĩndũ kya mbee kĩla nĩw'a kyaniguza mũno wasya wenda supporter, yeah, wa mbandi yaku, ũkwate kw'oko. Na umejaribu sana, kama umetembea peke yako, ai, vu nĩũtatĩte mũno, wĩ weka, wĩ weka thani, ũtembete wĩ weka, vate mũndũ wĩvo na nũng'ang'anĩte wake. Kũmaanisha wakwata ũngĩ akonya, akwata kw'oko. Nũthi vaasa. Tũi vaasa mũno, tiw'o? Anyway, asante mũno nũndũ wa ũka kũ, lakini, Nenda kũnenga o ndatĩka ta ilĩ ũngethesye andũ elĩ atatũ makwĩe. Wavika mũtongoi, tũsalimie. O ndatĩka ilĩ peke yake. Yeah, nenda kwambĩĩa mbee na andũ ala twĩthaa tũtambanĩtye ĩmwe vaa vakuvĩ kwa vakuvĩ. Vaa tũthũkũmaa ĩmwe. Kina Peter Mrefu, etawa kana ka Yeova. Ve Kimu, ve Onesimus, my brother. Ve Kĩsaũ Mattress, my uncle. Na ve Kifaru wa Mota Mbumbuni. Na mĩnaa ya Mota Mbumbuni yonthe. Na kina Mumo, Akamũtĩ, Mbwĩka, Brayo, mĩnaa ĩla ĩngĩ yonthe ĩnzyaĩĩsye. Yeah. Mashabiki maku welo, matavya ata? Kĩla ndonya matavya maende YouTube, masearch Kanyani Boys Official, masubscribe. Vu metha mangwata kw'oko, na metha mambĩkya mbee vanene. Yeah. Nthĩnĩ wa page yaku Facebook, tũkwĩtaa ata no twenda ũkũfollow ku? Nĩtawa Kyalo Simba wa Kanyani. TikTok? TikTok nĩ Kanyani Boys Official. Ve vangĩ wĩ pia? Kũla kũngĩ kw'onthe wandĩka Kanyani Boys Official, ndũema ũmbona. Yeah. No namba yaku ya simũ? Namba yakwa ya simũ nĩ 07 57 21 49 45. No tũongelele ĩngĩ. 07 57 21 49 45. Ĩsu nĩyo namba yakwa ya simũ. Aya, nyie ndiũkũwishĩngĩ all the best. Ndio atavisi ũyambĩa wathi. Thank you. Na pia ndiũkũwishĩngĩ nesa. Kabisa. Wĩmantha na mĩnaa ĩno mene mũlikane wĩthĩe at least nĩmaũtetheesya kumĩla. Na maũndũ maitha me chonjo. Sawa sawa, thank you. Thank you mũno ndwavika kũu kwitũ. Naku nashukuru ndombeta kũ. Asante. Eka nose mwana nasi nĩ thank you so much. Kwa ala twatambanya nthĩnĩ wa nĩ kyalilimba no mũnzĩ ũnĩ nĩũlikana kyathĩ kĩkwĩa ngalĩko sya Mbusyani. Ũnĩ Mũtongoi tĩketha kũu. Kyathĩ kĩu kĩketha kĩumĩte live kũu Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kũu ithyonthe, ona twauma vaa, tũng'okete ngalĩko ĩsu. Oyu, ndatĩkanĩ ĩno twĩ, tũng'okete ku. Kũu nĩtwĩthĩane Mbusyani Kitui, ithi tũsũnge, tũivingũa kĩlelesyo ya Ũkamba, na maũndũ maitha me sawa. Kũu nĩ kwambata, kwambata, ĩketha ĩkũkĩa Kitui. Ti sawa, but tũketha live TV-nĩ, tũketha live radio-nĩ, in case maybe wĩthĩe maybe wakosa kamwanya ũvika vu, so kyathĩ kĩketha live. Ti sawa, kũu enda ku nũkwĩthĩana na atangasi onthe ma kũũ, mũkethanie, mwee ngewa, mũnyusanĩe soda, mwĩsanĩe nyama. Na ũyosa namba. Tĩw'a, chukue namba, kwa ve ũndũ ũngĩ. Mananga lazima wete namba, lazima tuose namba, wose namba, wose namba. Wĩnũke nayo wasye, nosie namba ya mũtangasi. Anyway, asante mũno shabiki, tũkwendete mũno by the way. Asante nũndũ wa kwa Mũtongoi TV. Nĩ ũla nũkwĩlikany'a Mũtongoi FM. Mũtongoi FM ĩkwataa Kitui, Masakũ, 103.3, Makueni 100.2, Mombasa na Maithyũlũlũko 102.9, na pia twĩthaa na app itũ ya Mũtongoi FM. Ĩsu ona wĩ abroad, ona wĩ va, kwa Google, no ũtũkwatye, kwa Play Store, no ũtũkwatye. Nyie nĩ follow nthĩnĩ wa mitandao, nthĩnĩ wa page ya nyie Facebook, nĩ Kelĩtu ka Makueni. Ndivataa mũndũ kũka inbox ya nyie. Ti sawa sawa, nthĩnĩ wa TikTok, Kelĩtu ka Makueni. Kĩla vandũ vonthe. Timu yonthe ĩla yombany'a show ya ũmũnthĩ. By the way, mwendae mũkama follow Facebook, ndiũmanasya kĩlungu kĩĩ nĩ weka, ve timu ĩla yũmbanasya nambĩe na director wakwa ũmũnthĩ ũsu etha etola. Thank you so much. Ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kamera netha na ũla wĩtawa Kevo, asante sana. Wini nĩwe wetha ĩndĩ e nthĩnĩ wa graphics. Wona twĩ na ũũ, wona page yakwa vau nzĩ, wona SMS, wona kyaũ, wona ĩsyĩtwa ya mwini, kĩla kĩndũ kyonthe, ĩndĩ mbathi syonthe ila wona syathaũkwa nĩ mũnaa wĩtawa Maclob. Kĩla mũndũ w'onthe, wona Mũtongoi TV management, kĩla vandũ vonthe. Nyie nĩmwendete mũno, nyie ndonya ũkwĩa ata, nakwendea weekend poa. But nĩtwĩthĩane Kitui, wesa mbona around, wesa ona mũndũ ũngĩ around. Sema tu hi. Kwa oyu, tiwa nesa. One, two.